Head sõbrad, on jälle nädal möödas minu viimasest väikesest videotervitusest siit Koidula tänavalt ja nii nagu juba tead, et inimesed võivad üle mu õla näha, oluline areng on toimunud meie koguduse ehituse protsessis. Tean, et loomulikult kogu maailmas ja Eestis on ärevad ajad, aga me oleme tänulikud ja rõõmsad, et vaatamata ka kõigele sellele, mis toimub, on üht-teist rõõmustavad ja lühidalt seda tahangi teiega siit meie ehitusplatsilt jagada. Kui möödun nädalal siin vaatasime, siis meie pastoraadi poolses otsas ei olnud veel katusekonstruktsioone. Täna on juba oluline areng, nii et maja hakkab juba täiesti maja mõõtu minema. Loodetavasti järgmisel nädalal on ka juba saali teraskonstruktsioonid kerkimas ja nagu näete, elu käib hoogsalt. Üian siis siit üle mõnusa traktori müra. Väga oluline ja tähtis komponent, mis sellel nädalal valmis valati, on siis selline suure tugev tala. Paik, kus ma ju praegult seisan, tuleb ka saal, tuleb siis madalama osaga saal. Ja siia ülesse tuleb ruum, kuhu asetuvad kõik ventilatsiooni agregaadid ja sellepärast peab see olema väga tugev. Näete, kiriku otsaseina juba selline väikse kaldega sein samamoodi kasvab, nii et elu läheb põnevalt edasi ja see asi paistab siin aina rohkem kirikumoodi välja. Näete,